Ni sa bula na turaga kei na marama. Vinaka vakalevu sara na nomuni digitaka mo ni sarava tiko na station oqo na Mai TV ena veigauna kece sara, ena loma ni nomuni matavuvale. Na vakadewataka na itukutuku ena vuvale toka tiko vei kemuni. E vinaka mo ni na dau sota mai na kena gauna ena kena saravi tiko na veiporokaramu veivakauqeti ka rawa ni na tarai cake tiko na noda bula ena gauna eda lako curuma tiko. Da vakavinavinaka ni tiko tale na turaga na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, na italatala Tunaisa Vosayaco Vulaono. Mai noqu vulagi tale tiko ena vuku ni porokaramu oqo ena siga nikua. Turaga qase levu, daru sa tara tiko mai na tutu ni bibi ni tama ena loma ni matavuvale. Dua tale ga na o ira na marama tina, daru na sega ni na guilecavi ira ni bibi cake sara tale ga na nodra itavi ena loma ni matavuvale. Sa dina. Taumada au vakabula tiko vei ira na veiwekani ena siga vinaka nikua. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni sega ni dau calata na porokaramu vinaka oqo, Mai Vuvale. Moniti, 6 na kaloko ena yakavi. Na vei 6 taucoko na kaloko ena yakavi, mai na Moniti ki na Moniti, e tu kina so na porokaramu vivinaka, veivuke ki na noda bula ena veisiga. Dua vei ira oqo, veiyakavi ni Moniti na 6 na kaloko. Sa veisureti tiko yani ni vakadewataka yani vei kemuni mai vavalagi. Vanua cava kemuni sa lai tu kina, sa veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema mai ena porokaramu vinaka oqo ena Mai TV Facebook. Vei keda e Viti, eda sarava mai na television, se na Facebook, se na Walesi platform. Tolu vakadua na vatavata keda rawa ni sarasara kina. Walesi platform, se television screen tiko qori i vale, se vei keda sarava tiko ga ena Facebook. Taura tiko na gauna vinaka oqo, vinaka vakalevu. Television station oqo e vakaduria sara ga na Kalou me veivuke vei keda noda bula ena veisiga. Koya gona au taura tiko na gauna vinaka oqo, ni bula vinaka na veimatavuvale. Mai Vuvale, 6 na kaloko, Moniti. Vei keda na nau tiko nikua, kemuni sega ni guilecavi na program vinaka oqo. Dina keirau se tara tiko na nodra bula na tama. Au vakabauta baleta na tama vaka e levu toka na issues. Vei keimami na tama vaka e levu toka na neimami issues. E levu na gauna e dau vakamatuataka na ilakolako o kemuni na na. Ya na vuna keirau se toka kina vei ira na ta. Sega ni mavale keimami keirau guilecavi kemuni, sega. Keirau raica tiko vaka e levu tiko na leqa. Tautauvata ga mai na Vakatekivu na wase 3. Na leqa baleta ni yali o Atama. Ia kevaka e tiko, na cava sega ni maroroya kina watina? Na cava sega ni takoso kina? Ni kila ni sega ni dau vosa na gata. Na manumanu sega ni dau vosa. Ia kevaka sa vosa tiko na manumanu, au kaya me kida e dua na tani. Ko oqo e dua tani na ka. Veiwekani, siga vinaka nikua. Ya na vuna keirau tara tiko kina na bula ni tama. Na vakalevu turaga qase levu, na veivakananumi ga keirau sa cakava tiko yani ena vuku ni program oqo vei keda na tama. Eda sarasara tiko mai. So ra sa na baci tukuna tiko oqo, cava rau sa baci tukuna tale tiko mai oqo. Sega, oqo na veivakananumi sara vei keda. Eda sa calata tiko na noda itavi ena loma ni matavuvale. Sa dina. Da dikevi keda tale mada. A cava o yau ena matavuvale, na noqu itavi kei na noqu itutu, ratou sa tiko na gone, sa tiko na marama tina, e vukevuke yaga ena loma ni matavuvale. O keda na tama, a cava na noda itavi ena loma ni matavuvale? Oya ga na ulutaga keirau tara tiko yani kei na turaga qase levu ena vuku ni program oqo na Mai Vuvale ena Mai TV ena 6 na kaloko ena veiyakavi kece sara, vakabibi ena yakavi ni Moniti. Kuki, dua na ka au raica oqo, daru lesu tale mada ki na nona yali o ta. Sa dina. Ia. Na leqa tiko baleta yali tiko ga o ta. Au kila ni dua na gauna eratou lako mai na ovisa keitou mai veitalanoa tiko. E levu na gone ko ra basu lako tiko baleta ga ni dau yali o ta. Yali tu o ta. Yali tu o ta. Baleta ni tiko o ta e tiko vaka na reverence, e. Ni o ta e vaka e power figure o koya. Ni tiko o ta vaka era tiko vakamalua na gone. Ni gone yali kina o ta. So na gone dau totolo vei keda na gone. Vakauasivi keda na cauravou. Vaka da dau beci na tu ga. Ia. Sega ni rawa ni da vosa kaukaua vei ta. Keda vosa kaukaua ga vei na. Io. Ke bale o ta me tiko i ke, e dodonu, e control taka tiko na bula. Ni gauna gona e yali kina ko ta, nona lako tu, so na gauna da, o bale keitou so bose ni lotu. Rawa ni dina, ia ka lekaleka ga bose ni lotu. O keitou bose na mataqali. Rawa ni dina, ia ka lekaleka ga na bose ni mataqali. Ke bale me sa kida sara toka ko ta. Vei keda na ta vakarorogo tiko mai nikua. Keirau sega ni dusia tiko na noda bula na ta. Keirau via veivakauqeti tiko na siga nikua. Ni levu na gauna keda calata tiko kina na noda tutu vakatama. Noda yali. Au vosa tiko e dua na tama dau yali. Baleta gauna au tekivu kina noqu matavuvale, dua na ka au sa taleitaka sara ga oqo, noqu qito rakavi. Ke bale na veiyakavi taucoko au na tereni tiko. Tereni qo rawa ni oti sara tu na 8. Oti a lai yaco yani vale na 9. So na gauna au sa yaco yani vale, qai lako tale tu yani ko ratou na teammates. Era na kila tiko kevaka o vakarorogo mai Nadi. Sa qai lai caka tale tu na neimami gunu yaqona. Au bera tu mada ga yani. Ni gauna sa yaco yani kina ratou sa moce na gone, se ratou sa vuli lesoni oti. Meu qai kauta tale tu yani eso na ilawalawa. Sa qai lai oca tale neitou na vakasaqa tale o koya. Baleta na wash down na vakarau caka. Ko tukuna tiko, au viritaka tu ga yani, au vakadewataka tu ga yani dua na draki ni bula au a vakacalakataka mai. Vakabibi na gauna se qai mai tekivu kina na rau matavuvale ena 80s. Oti a qai donu tu na gauna ni cakacaka. Levu na gauna au shift work ena Nadi International Airport. Au lai vuli vavalagi. E levu na gauna au lako tu ga, au mistaka tu na nodratou tuberi cake mai na gone. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Haleluya. Ni gauna au sa mai cakacaka kina vakaitalatala, kau vakatavulica na bula oqo, na bula vakatama. O yau sara ga au vakayagataki au tiko meu example. Ni dua na tama dau yali, na qito, na ulu qito sa sega ni caka rawa. Kei na noqu vinakata meu kila, keda dau vinakata me promote vanua ni cakacaka. Sa suka na cakacaka se tu ga e vanua ni cakacaka. Oti ya, qai so tale na ka lalai tale eso e yaco tu vanua ni cakacaka. Dua na ka totolo i ke, one for the road i ke, baby mix sara qo. Ko na ka kece ya. Emeni. Sa qai ulubaletaki tu ga na cakacaka. Ia ko na mai vale. Suka vakatotolo radini, lai raici iratou na gone. Levu na ka. Au qai lako tu yani. Au sa expect ga meu dabe ga vaqo. Cagina mai na kakana. Ia, e so na ivakarau ni bula. Ia au vakavinavinaka ni marama vinaka na watiqu. E marama totoka, marama dau veiqaravi. Ia, so vei keda na veiwekani vakarorogo tu mai nikua. Cola galugalu tu o na, vica na yabaki, vica na vula. Sa dina. Ia na noda vakananumi tiko ga na tama. Qai ka ni rawa ni so vei keda na tama eda yali sara tu ga ena loma ni kune. Eda yali sara tu ga ena loma ni kune. Eda tu vata kei iratou na matavuvale, eda yali tu. Meda tarogi keda, eda yali tu vakacava? Eda so beka na ka sa sega ni cakava tiko, na lotu vakavuvale ena veiyakavi, ena veimataka. O sa yali sara tu ga na gauna ni nomudou kana, na gauna eratou vuli lesoni kina na gone. E a gauna na yali tu ena loma ni kune. O tiko ga ko yali tu. O yali tu. Sa dina. Io. Meda veivakananumi tiko ga kina de so vei keda na tama. Eda sarasara tiko mai na yakavi nidai. Eda tara sara tu ga na itutu ya. O yali tu ena loma ni kune. I Kuki, dua na ka au raica tiko qo. Ni bera ni da veisureti vakatama. Io. O e vaka e uqe. E uqe na yaloda. E biu tu mai ko ratou na gone, e biu tu mai ko na. Sa da lako sara da lai dabe tu, da veitalanoa tu. E vaka e dua na ka qo e tu na noda bula, na comradeship. Na dabe tu vakaturaga, dabe tu vakaturaga. Sa da veivakauqeti tiko. E dua qori sa mai dabe i yasamu. Dua qori sa mai tiko i tikimu. Mo marautaka tale ga ni ratou sa tiko ratou na gone. Me levu na gauna era vinakata me ra talanoa tu na gone. Na gone. Me ra talanoa tiko mai ni sa tiko qo na vuli, era na via mai talanoataka na cava ra sotava mai koronivuli. Sa dina. Dodonu me da sa kida tiko kevaka ra sa kauta tiko mai so na ivukivuki vou ena loma ni matavuvale. Ia o yali tu o iko tama. E cava beka o sega ni kidava kina? Kidava ga ni o yali tu ena vanua dodonu mo tu kina. Sa kena gauna me da sa yadra mai kina na tama ena gauna nikua. Da vukei ira mada na marama ena icolacola era colata tu mai na veitabayabaki sa lako sivi. Vakabibi na cakacaka ni loma ni matavuvale, na vakasaqa, savasava, ka kece eda rawa ni veivuke kina. Ulutaga keirau sa tara tiko mai kei na turaga Silevu ena macawa sa oti, keirau sa mai tara tale tiko yani ena loma ni macawa oqo, ka nuitaki ni na uqeti keda se dua na tama e sarasara tiko mai na yakavi nidai. Sa na rawa ni na tekivu na veisau ena kena sa tekivu ni da lako curuma na yabaki vou da sa tekivu lako curuma tiko na gauna nikua. E Kuki, na veitalanoa vaqo e sega ni dau veitalanoataki vakalevu, e? Sa dina. Ia, noda bula mada ga vakoro. E sega tu kina vei tu, e dua na ka au sa cakava tiko qo, kevaka au lako ena veivakalotutaki. Au dau kerea sara ga na siga me ke, au kerea keda na turaga da tiko na siga. Baleta e so na ka vaqo e sega ni vunautaki mai na pulpit. Sa dina. Ia. Qo na noda draki ni bula sara ga e dodonu me da veitalanoa ga kina. Au dau kerea da mai sota mada na hall, me da mai gunu ti mada. Ko na gunu ti ya me da qai dau veitalanoataka tu kina. Baleta e dua na ka qo eda sega ni vakavulici kina. E levu na ka eda vakacalakataka ni da sega ga ni vakavulici kina. Sa qai lako tu mai qo na ka o vuravura. Sa qai biuta tu mai o koya na television. Na livaliva sa 24 hours. Qo e so na draki ni bula sa qai vakavuna ga Keda rawa ni lai vakabalavu se vakadede na vanua da tu kina. Sa qai lako tale mai qo na ka ka vakatokai na internet. Ena vei net kece qo, na inter kena ibalebale levu, e. Na veisova ni kakana sa sovaraka tu mai qo e vuravura kei na veimataqali. Kevaka gona qai yali tiko o Ta me raica tiko na iyaloyalo cava ratou sarava o ratou na gone. Kena ibalebale, keda sa dolavi keda ki na dua na vuravura sa tiko sara ga kina na vakadomobula kei na vakarerevaki. Sa totolo kina na tobo itovo vei ira na luveda. Ia, meda qai vakananumi tiko ga kina na tama ena noda itutu, na noda gauna ni veivakavulici e vale, gauna eda dau talanoa kina vei iratou na gone e vale, gauna ni kana se na gauna ni ratou sa mai vuli lesoni kina. Da veitalanoa tiko vata kei ira na gone, baleta levu na ka vou era na vulica tiko mai koronivuli. Sa tekivu dola oqo na koronivuli e Viti. Sa na yaga meda vakananumi tale na tama ena noda itutu, ni na yaga meda dau vakananumi ira tiko na gone ena ka era vulica mai koronivuli kei na ka mada ga eda vakavulici ira kina e vale, me rawa ni na kasa tu vei ira na veigauna kece sara sa ra miumiu mai kina e vale me ra gole yani i tautuba. Keda na tama, e noda itavi tiko na nodra susugi cake na gone kei na nodra vakavulici ena veika me na vinaka kina nodra bula ena veisiga ni mataka. Kevaka e dua na gone e qai tubu cake tiko mai, na qai gone ca tiko, o keda ga na tama eda sarasara tiko mai qo meda tarogi keda, e cava au a cakava tu ena gauna a sa tubu cake tiko mai kina na gone qo ena loma ni matavuvale. Meda vosa tiko na tama ena noda itutu vakatama, noda veivakananumi tale tiko ga vei ira na luveda ena nodra itutu ira na gone ena loma ni matavuvale, ka vakabibi na noda vukei nana tiko ga ena itavi kei na icolacola e colata tu o nana ena siga taucoko ni noda bula ena veisiga. E Kuki, dua na ka au mai na veiqaravi meda vakaitalatala soqosoqo lotu. Dua na ka au raica tiko qo na ko ira na gone vaka era sega ni vakatamani. Io. E vaka e dua na itukutuku vaka e vakaloloma, dua na itukutuku sa lakolako vaka sa mai normal tu qo. Ni qai dua na gone me lai kavoro, dua na gone me lai vesu, dua na gone me lai curu beka ena valenibula ni mona. Keda raica sara ga kina na nona yali o tama mai vale. Na kena sega ni qarauni na gone qo ena gauna ka tubu tiko mai kina. Sa dau tubu vakalevu na loloma. Sa dau tubu vakalevu na kauwai. Vakauasivi mada ga vei neitou na, so na gauna lomaloma ni bogi me qiri tiko mai dua na marama, neitou ta, sa tu qo, sa kau tale tu mai dua na gone yalewa se dua na marama. Sa tukuni vei keitou me keitou sa lako. Ena lomaloma ni bogi, draki ni bula era curuma. Sa mai vakatalai iko na vata kei ratou na gone. Baleta ko ta, sa kau tale tu mai dua. So na gauna ko ni keirau dau dabe me keirau masu, o iko sa sega ni kila na ka mo cavuta. Sa dua na ka na tubu ni loloma. Baleta na ivakarau se na bula e sotava tu e so na matavuvale baleti ta, nona ivakarau, nona bula. Ko tukuna kina, keda sega ni via lelewa e dua na bula nei dua. Ia, kedaru cauraka tu ga qo e so na draki ni bula era sotava tu e so na matavuvale. Sa tubu kina na loloma. Bula kavoro. Sa sotava o na e dua na draki ni bula. Qai vakacava tale o ratou na gone? Me ratou rai tu, matadratou me ratou rai tu na tamadratou dina. Me cakava tale tu so na ivakarau, so na itovo toro sobu. Se so na gauna me dau lau vakacuna. Me tagi lagalaga tiko mai o na ena ka e sotava. So na gauna sa dau tubu sara ga na loloma. Kau tukuna tiko kina, sa vica na macawa oqo nodaru veitalanoataka tiko na bula nei ta. Matai, e yali. Kena ikarua, so na ivalavala sa sega sara ga ni vakalou. Ia, vei keda na tama eda sarasara tiko mai na Mai TV ena yakavi nidai se siga cava ga eda donumaka tiko kina na veitalanoa oqo. Vakabauti ni sa veivakananumi tiko vei keda na noda itavi kei na noda itutu ena loma ni noda matavuvale. Me vaka au sa kaya tiko, sa mai tekivu oti na vuli. Io. O keda na tama, a cava eda cakava tu? Mo vakaevei na kena vakarautaki na nodratou iyaya ni vuli na gone? Au a raica tiko mai vica na vuvale, o ira sara ga na marama tina era ogaoga tale tiko na kena vakavataki na nodra ivola na gone. Na itavi lalai era rawa ni da cakava na tama. Dina beka ni da sa vakaitavi ena kena soli na ilavo me voli mai kina na iyaya ni vuli. Ia e rawa tale ni da mai cau e vale ena nodra vukei o ira na marama tina, e kena vakarautaki vakavinaka. Sa bulu yaco sara vei au, raica sara tiko e dua na cauravou ni sa taura mai na nona isulu ni vuli, sa mai yanitaka. Ni tavi yani, ka ni rawa ni a sa yali na nona itubutubu na cauravou oqo. Sa mai kacivi oti na nona bula. Au qai raica o marama e guta tiko me qarauna na itavi a sa mai colata ruarua tu e dua na marama, na itavi vakatata ka vaka kina na itavi vakanana. Eda tu evei na tama eda tiko ena loma ni matavuvale ena gauna nikua? O ira na gone tale ga ni tu na nodra itavi mera veivuke tiko vei nana, ka vaka kina na kena vakarogoci tiko na vakatulewa e tau ena loma ni matavuvale, e nodra itavi tale ga na gone. Ka ia kevaka da sa yali na tama ena loma ni matavuvale, ka ni rawa ni so vei ira na gone era qai tubu cake tu mai na gauna nikua, ena levu na ka dredre sara era na sotava ena nodra bula ena veisiga ni mataka. Iko ki dua na ka e dau tu na noda vakasama. Kevaka da sa solia na ilavo, kevaka da sa vakarautaka na kakana, sa koya sara ga. Ia, eda sega ni kila na noda bula na veisiga voleka vei ira na luveda, ke da bulia cake kina na tamata e loma. Sega ni cakava ya na ilavo. Sega ni cakava ya na isulu. Sega ni cakava ya na motoka. Sega ni cakava ya na vale. Ko na yani ni sulu me ra raici ta me vasaqa, raici ta me kauti iratou na gone, raici ta me dabe mai cake, me lotu, o koya me liutaka mai, o koya me vunau. Dua na ka qo vaka e tara cake na character se na nona bula e dua na cauravou. Io. Koya qo sa rui ke bibi kina vei keda. E dina sara ni sa da vakarautaka qo ilavo, kakana, wai, sulu, vale, motoka. A dina sara. Ia na bula ko e tiko i loma e vinaka sara me kabi mai ko ta ena nona bula na veisiga. Au dau raica ni na veivakatavulici vinaka duadua oqo na nomu vakaraitaka sara tu ga e caka vakaivei. Baleta ke lai sikalutu na gone, kavoro beka na nona bula na gone. Baleta ia a sega ni tiko o ta. Na ilavo e sega ni vakatavulica. Ia na isulu vou e sega ni vakatavulica. Nomu tiko na vale vinaka e sega ni vakatavulica. Na nomu voleka na veisiga e tara cake e dua na bula e vakaitovotaki koya na gone. Baleta na bula e raica tiko vei tamana. Kau vakabauta na gauna e lai vakawati kina na gone oqo, o koya na bulataka sara ga na ka raica tiko mai vei tamana. Na ka raica tiko mai vei tamana. Ia. E sa sega wale ga ni teacher vakavulica, sa coach, sa veituberi, sa veivakatavulici ena vei area lalai ni bula. Ia. Ia vei keda na tama eda sarasara tiko mai ena Mai TV ena porokaramu oqo Mai Vuvale. Keirau nuitaka tiko ga ni na veivakauqeti vei kemuni ka na rawa ni dua na ilakolako vou ni sa na tekivu digitaka mo ni sa na lako kina. Au ni sa na kaya, oi, kevaka e dina tiko na ka erau tukuna tiko mai qo, au tale ga meu sa na cakava. Mo sa qai kidacala o na ni o sa veisau ga ena veika o vakayacora tiko ena loma ni matavuvale ka vaka kina vei iratou na gone. O na ka rawarawa sara ga rawa ni da cakava. Dua mada ga oqo na kena liutaki na lotu vakavuvale ena veiyakavi. Vaka sara ga rawa ni da vakaitavitaki keda tu kina. Kevaka da sa gumatua tiko ena wili Vola Tabu, sa da wilika tiko na vosa ni Kalou. Na station oqo e lako tu kina na vosa ni Kalou mai na mataka lailai me laki yacova na bogi levu. Rawa ni da vukei tu kina ena noda wili Vola Tabu ena veisiga. Ka vakabibi vei keda na tama, dau dredre tu beka na noda via kaciva na matavuvale me da dabe me dua na noda lotu. E sa kena itekitekivu sara oqo, e ka veidaidai. Rawa ni oti ga na nomu sarava na porokaramu oqo na Mai Vuvale, ena aua ka tarava sa rawa ni nomudou aua ni lotu vakavuvale. Sa dina. Sa tekivu sara kina nomudou liutaka na lotu vakavuvale vei kemuni na tama na sarasara tiko mai na yakavi. Ke vei turaga? Io, ni gauna ga e dabe donu kina vosa ni Kalou i vale. Ia. Kevaka sa liu ga na ka e dodonu me liu. Ia dua na vuna keirau sa dau qarauna sara ga na vosa ni Kalou ena television station oqo, Mai TV, e. Baleta o koya oqo e curu mai sara ga ena veivalevale. Ia. Kevaka era sega ni lako mada ga i valenilotu, kevaka mada ga e yawa na valenilotu, kevaka mada ga e sega ni dua na ka era rogoca tiko mai valenilotu, era dabe sara ga vakamatavuvale, dabe ena program vaqo na 6 na kaloko. Oti sara ga na veimama ni 6, sa dua ga na masu. Ia. Baleta program kece na 6 na kaloko e tu kina eso na program vata oqo e curu toka kina vosa ni Kalou. Ia. Qai veivakauqeti kina ena noda bula raraba. Dua tale ka au raica tiko qo, o ta e sega wale ga ni yali. Dua tale qo, na nona ivosavosa. Na vosa e cavuta. Kevaka e vosa vinaka tiko vei na, o ratou na rogoca. Dua na issue sa tiko i Viti qo na domestic violence. Ia. Kevaka era raica tiko na gone ni ko ta na nona karakara, nona vosa kaukauwa vei na vata kei vei ira tale na gone, sa bucina tiko e loma ni gone qo e dua na itovo kaukauwa kei na ivalavala kaukauwa. Ni qai duri mai o koya, sa na kaya, o, qo e dodonu me meu vosa vaqo vei watiqu. Qo na ivalavala ni noqu vosa kevaka au na vakaluveni. Ke bale, sega wale ga me me dau yali, me na qarauna tale ga na vosavosa. Io. Io, ia vei keda na taba eda sarasara tiko mai na yakavi nidai, keirau sa veivakananumi tu yani kei na turaga qase levu ena noda itavi kei na ka e dodonu meda qarauna, meda vakaisulutaki keda kina ena noda itutu vakatama ena loma ni noda matavuvale. Na ivosavosa me qarauni sara. Baleta ni qo dua na ka era dau tomitomi totolo sara tiko kina na gone ena gauna nikua. Na vosa ga eda cavuta, na ka ga e lutu tiko mai gusuda. Macawa, program macawa sa oti, e vakaraitaka tiko na turaga qase levu ni keirau a tara tiko na ulutaga ni domestic violence. E lutu na niu, e lutu ga ki vuna. Na niu ni sa lutu mai, a sega ni lutu tale dua na vuna, ena lutu donumaka tiko ga na vuna. Oya era bulia kina na noda qase na ivosavosa oya. E lutu ga na niu, e lutu ki vuna. Na ka ga eda biuta tiko mai gusuda, era rogoca tiko na gone, ka tale ga qo era sa na qai vakadadamuria tiko na gone. E so vaka sa qai ra dau lai taleitaka tale tu me ra rogoca ni ra vosa ca tiko na gone. Sega. Ni yalo vinaka sara, sega ni dodonu tu na, kevaka da rogoca tiko ya, me da qarauna sara na ka era vakavulici kina na gone. Kevaka e dua na gone lailai sa tubu cake mai sa tiko vosavosa ca tiko, ni yalo vinaka e cala tu qori. Ni vakadodonutaka me kakua ni vosa ca tiko na gone qori. Me na ga cake me lutu tiko mai gusuna, me wilika tiko na vosa ni Kalou. Ena bula kina o koya ena siga nikua kei na veisiga, ena qai bula kina ena veisiga ni mataka. E tukuna tiko na daunivuku, na vosa taudonu. Na vosa taudonu oqo, na vosa ni Kalou, na vosa vakatama, vosa ni veitarai cake. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, na vosa taudonu sa vaka na moli koula ena veleti siliva. Ena bibi ni vosa e cavuti tiko mai vale. Ke mai na vosa ke, na imatai ni vosa keda na rogoca, na vosa mai vale. Ia. Qai vakasamataka na noqu office e toka ena lesu ni sala ga qo. E vica na koronivuli lelevu era veisivi toka qo. Sa vakarau tekivu tale qo ni sa lako, sa tekivu na vuli. So na gauna e sokonu ni ko raici ira na gone lalai kei na vosa ca lelevu era dau cavuta. Me vaka eda kaya tiko, era sega tale ni vulica mai na dua na vanua. De dua na ka qo e rogo tiko mai vale. Ke bale o ta me veisautaka. Ia, kevaka e tomi tovo mai koronivuli, na vanua sara ga dabe toka kina o ta me vakadodonutaka. Sa ka bibi gona kina na ka e tukuna tiko na daunivuku, na vosa taudonu, na vosa vinaka, na vosa e lutu donu, na vosa e veiganiti, na vosa e rakorako. Sa vaka na moli koula ena veleti siliva. Keirau na qai tomana tale tiko na ulutaga oqo. Na ulutaga me baleta na vuvale, vakabibi na itavi nei tama. Sa dina. Ni gadrevi tiko me vakabibitaki tiko na noda itavi na tama. Eda sarasara tiko mai ena veiyakavi ni Moniti vaqo. Ni digitaka tiko na station oqo mo ni vakarogo sarasara kina. O na ka lako na veiyakavi ni levu na program vinaka sa lako tiko mai kina me baleti keda na noda matavuvale, noda bula vuvale. Ia, na yakavi nidai keirau veivakananumi tale tiko yani vei keda na tama eda sarasara tiko mai. Ni na rawa ni da na tara cake na nodra bula na lewe ni noda matavuvale. E vaka sara ga o keda meda tu ena vanua e dodonu meda laurai tiko kina, vakabibi ena loma ni noda matavuvale. Turaga qase levu, ni mai vakacavara tiko mada ga na program ni sa tubaki kedaru tiko gauna ena yakavi nidai. A turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa na vakaturaga o Lau, sa na vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Sa na 14 ni noda vanua. Navosa vata kei Nadroga, Serua kei Namosi. Tailevu kei Rewa, vata kei Naitasiri mai cake. Sega ni guilecavi kemudou mai Kadavu, mai Viti. Kemuni vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura. Keda na ta, sa kerekere ena yaca i Jisu. Da taura tale mada na noda itutu, da qai qarauna na vosa keda cavuta. Au yalataka vei keda nikua. Na vosa eda cavuta nikua, keda na cavuta se da na tauca ni mataka. Ke sa vosa taudonu sa vaka na moli koula ena veleti siliva. Ia namaka na vosa vinaka ko cavuta mai vale kei na vanua dodonu mo tiko kina mai vale, eratou na tomika na gone, eratou na bless-taki kina na gone, vakauasivi na matavuvale. Sega wale ga ni gauna oqo, ena veisiga tale ga ni mataka. Ena matau rakorako, ena veiganiti, vanua era lako kina. E vaka tu na senikau boi vinaka, boi yawa. O ira na luveda kei ira na makubuna. Baleta na cava? Keda vakatulewataka na tama, da vakarogo nikua, meda veisautaka na noda bula, meda tiko ena vanua dodonu meda tiko kina, da cavuta tale ga na vosa e dodonu meda cavuta. Me yacova na noda gauna ka tarava, au vakabauta ni da na tu vakarau meda ciqoma na veika levu e vakarautaka na Kalou ki vei keda ena siga vinaka nikua. Kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na sarasara tiko mai, na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala Tunaisa Vosayaco Vuloni, kei na kemuni a Puka Kiwaqa, me yacova na noda gauna ka tarava, ni moce mada.